Ki ʻolunga, lalo, ʻolunga, lalo, nima ki ʻolunga, ko sino. My chérie Coco, my one and only. Baby girl, you want, I go hustle you. Baby, take my heart, baby, carry go. If you think I go leave you, God forbid, yeah. If you leave me, die, I die be this, yeah. You dey show me things I can't resist, yeah, yeah. I go mention your name to the whole wide world. Baby, you dey give me joy, yeah. E go better make I suffer so you no cry. If you be heavy fool today, I go go sky. And if you true what I talk me, I no dey lie you. Yeah. If you leave me today, today, girl, I don die. If you think I go leave you, God forbid, yeah. If you leave me, die, I die be this, yeah. You dey show me things I can't resist, yeah, yeah. I go mention your name to the whole wide world. Baby, you dey give me joy, yeah. Test one, two. Her name is Felicita, and she'll be walking in with all her grandkids. So when you're ready, when you're ready, you can come in. So let's put our hands together for the mother of the bride and her grandkids. to make their way in is the maid of honor, Maria Soana Tahitua, and her partner, Halavunga Miko. Ladies and gentlemen, hands together. And now we come to the couple of today, the reason why we're here today. So, I'd like everyone, once they come in, everyone on their feet, hands together. Let's welcome Mr. and Mrs. Tokolahi. Ladies and gentlemen, to the new couple. Thank you, everyone. Before we start, ʻoku ou kole atu kia Tuʻuta, ke kātaki muʻa mai ki muʻa, ke fai ʻetau lotu kamata, kae kamata ʻetau ʻaho. Tuʻuta, mālō. Mālō ʻaupito. ʻE u tuku ai e fakamālō mo e fakafetaʻi māʻolunga ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e ʻuhinga ko e ʻaho fakaʻofoʻofa ko ē. ʻAho ko eni kuo teu mai ke ʻaho ko eni, hono tuku mai e fāmili ko ē. Ko au ko e siʻisiʻi au ia, tama ia Sope. ʻOku ou kiʻi atu ai tangataʻeiki ko eni. Pea ko e meʻa kotoa pē fānau ʻa Pilisio, ʻoku tuku mai e meʻa kotoa kiate au. ʻOku ʻi ai e lahi au, ko e ʻū motuʻa ia ʻetau sino. Ka ko e meʻa hanga pē ʻo ʻomai kiate au ke fakakoloa ʻaki e ʻaho ko eni fānau. ʻOku ou fakahā atu ai ko e taumuʻa mo e fānau. Mo kei manatu ki faʻitoka. Pea ko e pā ka Sope ka pea ko hono hoa. Kae ʻikai ke u lea ʻe taau ia. Ko e ngaahi ko e ʻaho ko eni ʻoku fakakoloa ʻa Sope mo hono hoa ʻe mai. Ka ko e ʻuhinga ʻoku taha e ʻaho ko eni. Ko e ngaahi ko e puli ʻa e tamai ʻa e falala. ʻA moʻoni pē lau e tohi ʻa Tēvita, ko ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻoku tauhi ʻa e ʻEiki, ʻikai ke masiva. Siope, piki ki he lea ko ia ʻa Tēvita naʻe lea he folofola. Neongo kuo puli ʻa e falalaʻanga, kuo puli ʻa e tamai, ʻoku tauhi ʻa e ʻOtua, ʻikai ke masiva. Ka ne ko hala he ka kimoutolu ʻa e fāmili ʻo Mālō, ko e kiʻi fuloa makana ka mo e kiʻi fuloa maheni ʻi muʻa mai ʻo Siope. Ko e kiʻi fuloa maheni. Maheni pē fai mali he ʻaho ko eni. Ka mo sio ko e kātaki fakamolemole. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he fāmili ʻo Mamao, kae pehē ki hono fāmili ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu he ʻaho ko eni. ʻO mou lava mai ke fakakakato ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. Kae pehē ki he fāmili ʻo Siokisi ʻo Langi. ʻOku ou fakamālō lahi ʻaupito. ʻO mou lava mai he ʻaho ko eni. ʻOku ou kole pē ke ʻuhinga ko e faingamālie ko eni, ko e tatau ke fai ʻa e lotu. Kole pē ke mou kuikui kotoa pē, kae fakahoko ʻetau lotu ʻi heni. Ka mātuʻa ke nau kamata, ʻoku ou kole ke hua mai ʻetau foʻi himi, ue, ko e fakamolemole kia Malia, ke hua mai pea tau fai leva ʻetau lotu, mālō. Hua mai ʻetau himi, Sefo, ʻoku ou kole ke. Ke tau lotu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE ʻOtua Māfimafi. ʻE ʻOtua ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua koe mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he ʻaho. ʻOtua, ʻoku mau heni pea mau tuʻu ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Pea mau fakamālōʻia ʻa ho huafa. Ko e huafa lahi, ko e huafa ko e ʻikai ke faʻa laua. He ko e ʻofa ʻikai ke tatau. He ko e ʻofa ki he tokotaha kotoa ke mau moʻui. Ke mau fononga mai he taʻu ko eni ʻOtua, mau aʻu mai he ʻaho ko eni. Ke mau fononga mai pea mo e ngaahi faingataʻa. Ko e mahaki naʻa mau fononga mai ai, ʻa e Kōviti 19, Sihova. Ka mau kei fakamālōʻia he ko e ʻOtua ʻofa ʻa e ʻAfiona. He ko e ʻOtua koe ʻa e manavaʻofa. Mau fakamālō lahi ko e ngaahi houa ko eni ʻEiki. Fakatahatahaʻi mai ʻa e ongo fāmili ko eni. Ko e ngaahi ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻAho ko eni kuo hoko ai ʻa e kaunanga pea mo e tamaioʻeiki. Siokisi ʻo Langi kae pehē Mamao. Fakahoko kinaua taha ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻunuʻunu mai ai ʻa e fāmili ʻo mau fiefia ai ʻa e ʻaho ko eni. ʻEiki, ʻoku mau hiki pē ho huafa, he ko e huafa lahi fakafaua. ʻEiki, ʻoku ʻikai ha meʻa te mau maʻu, ko ʻemau lea pē ʻa e fakamālō pea mo e fakafetaʻi. ʻEiki, ʻi he ʻaho ni, Tuku hake ʻa e ongo mātuʻa. Mali kiate koe. Tāpuekina kinaua fakafoʻituitui. Ko e ngāue ʻena moʻui, ʻena fononga ʻi he taʻu ko eni. Ko e ngāue fuakava kuo na fai he ʻaho ko eni ʻi he falelotu, ʻo hoko pē ʻo taha ʻena moʻui. ʻEna maʻu ai meʻa naʻa mau fanongo ki ai, ʻa e lea ʻa e faifekau, ʻa e meʻa ko e ʻofa mo e feʻofoʻofani. Hoko ko e taha, taha pē ʻena moʻui. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō lahi ʻaupito kiate koe ʻi he houa ko eni. ʻIkai ke ʻi ai haʻamau meʻa ʻe maʻu ʻi he fakatataua hoʻo ʻofa. Ko ʻemau lea pē mo e fakamālō ʻo mau lotu kiate koe ʻaki hoʻo ʻofa kiate kimautolu ʻi he ongo fāmili mau fakataha ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. ʻEiki, tāpuekina fakafoʻituitui kimautolu. ʻEiki, ka kuo ʻi ai ha meʻa te mau maʻu he ʻaho ni, ko e meʻatokoni kuo teuteu ʻi he fale ko eni, tangi muʻa ʻEiki ke mau maʻu ia pea fakamālohiʻi ki homau sino. Ko e ngaahi fatongia kuo hoko mai mei Nuana. Fakamālō lahi kiate koe ʻEiki, mau fakahīkihikiʻi ho huafa. ʻAho ko eni kapau te mau tutuku, tuku ange pē ke mau mātuku pea mo e ʻAfiona. Fakamolemole kimautolu mei he ngaahi feituʻu te mau fononga. Hoko e ʻaho ko eni, ʻa e fakafiefia e ʻaho ko eni, ke mau fiefia pē, ke mau fiefia ʻiate koe. ʻOtua, he houa ko eni mau fiefia ke mau fakafoki pē ʻa e ngeia pea mo e langilangi, ke fakateunga ki ai ʻa e ʻAfiona. ʻIa Sēsū Kalaisi, ko homau Fakalālō. ʻĀmeni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. So that's the start of our program. Entree will be coming out at about 4:30. So there's some nibblies and that on the table. Help yourselves. DJ, we play some music. Thank you. All these emotions inside. 'Cause I want you to know. I wanna go. Thank you. How's everyone going? Everyone having fun? Can't hear you. Is everyone having fun? Hola! Kole atu pē heni kia Tamiano ke kātaki meʻa mai ki muʻa. Ko e lahi eni ʻa Maʻo, ʻikai ke ʻi heni mo mātuʻa, ka ʻe haʻu e lahi ai ke ne fakafofonga atu e tafaʻaki ʻenau fāmili. Kātaki pē atu. Ko u kole fakamolemole atu. Tuku ko ke u hūfanga atu he fakatapu naʻe ʻoku fai he ʻaho naʻe fai e lea. Kae talangata ia te au fai kiʻi tuʻu maʻu atu. Kae tuku kiate au ke siʻi fakafofongaʻi atu e fāmili. ʻOku ou kātaki pea mo fakamuʻa, ko e siʻi motuʻa lahi taha ʻo e siʻi fānau ʻoku ne meʻa mamaʻo. Ko e lahi taha ʻo ia ʻoku ʻikai ke u, ko hoku talēniti, ʻoku ʻikai ke u talēniti ke u lava ʻo lea. Ia fai ha fakaʻapaʻapa pē. Ka ʻoku hanga ʻe mamaʻo, ʻo ʻai au ke u lava ʻo talēniti lea he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fiefia ai. Ko e siʻi tuʻu pē ʻoku ou tuʻu pē ʻo fakamālō. ʻIkai ke ʻi ai ha taumuʻa ia ʻeku lea, ʻoku ou tuʻu pē ʻo lea ʻo fakamālō. Siʻi fakamālō ki he fāmili Malia. Siʻomou talitali siʻoku kiʻi tehina. ʻOku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Pea ʻoku hoko e ua ko e taha. ʻOku tau fāmili ia. Pea ʻoku ou fiefia lahi au. ʻAupito, ʻaupito. ʻIkai ke toe fakalōloa pea ʻikai ke u maʻu au ha lea feʻunga ke siʻi fakahoungaʻi ʻaki hoʻomou matavela ʻoku fai he houa ni. ʻOku ou tuʻu pē ʻo siʻi fakamālō ki siʻo mātuʻa Malia, mālō siʻomou loto fiefia mo siʻi talitali siʻoku kiʻi tehina. ʻOku ou siʻi ʻofa lahi atu kimoutolu. ʻOku ou fakamālō lahi atu he meʻa kotoa pē ʻoku aʻusia ʻi he ʻaho ni. Tau fakafetaʻi, tau tuku pē kolōlia ki heʻetau Tamai ʻoku ʻi he langi, ko ia te ne toki fai hotau fakakakato. Ko e hiki pē ʻeku lea ko eni, mou kātaki fakamolemole pē. ʻE siʻi fai pē he siʻi fāmili ʻo Mamaʻo ha kiʻi tauʻolunga. Pea ko e hā pē kiʻi koini ʻe siʻi maʻu ai, siʻi foaki ia maʻa Mamaʻo pea mo Malia. Ko ʻena kiʻi koini. Ko ia ai ka ke siʻi moʻua hoku ngutu tuʻa ni ke u siʻi maʻu ha lea feʻunga ke siʻi fai maʻamoutolu. Ko e fakamālō pē. Ko ia pē. Mālō. ʻOku ou siʻi ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kātoa pē. Mālō ʻaupito. meʻa mamaʻo. Toe miniti ʻe 15, pea hū mai leva ʻetau entree. So, in the meantime, hope you're all having fun. The tap's still open. Help yourselves to the bar. And DJ, let's play some songs. حبيبي، I love you، I need you، حبيبي، غنيلي وخليني معاك. حبيبي، I love you، I need you، حبيبي، دوبني نار معاك. أول مرة شفتك تغير حالي، إحساس غريب ما عرفت مالي. بغيتك حبيتك تكوني ليالي نعيش حياتي معاك. لو أنا نسافر سنوات، نقدر نروح سلبتي كياني. كنت حبيبي خليت تاني يغني كل اللغات. يا حبيبي لا لا، حرام عليك تخليني وحدي. امشي معي، حبيبي، I love you، I need you، حبيبي، غنيلي وخليني معاك. حبيبي، I love you، I need you، حبيبي، دوبني نار معاك. My credits came closer for the bread and butter. Yeah, they tryna toast me. I'm married to the game, but the game don't love me. It'll leave me in a heartbeat. That's why I'm cold-blooded. When I say I love you, I mean it deeply. I can't see life without you living with me. And if you love someone, I know you feel me. When I say before they take you, they want to kill me. I'm talking, they gon' have to put me Marine and conceal me. Yeah, the world knows people, but you know the real me. I play any hand that they deal me. So tell the dealer he gon' have to deal with me. Even when you're down, I'ma haunt you like a Chris with a 10 round final four. So till the sky comes crashing down, world falls apart. served first. So all the kids, can all the kids please sit down? No vaping in here, Jonathan. So as you can see, all the food's coming out. The entrees for the kids. I'll ask the DJ to play the song, please. Thank you. Mālō, mālō, mālō ʻaupito. Hopefully everyone's having fun. Hope you enjoy your food. The entree I had was great, so hope your food was nice as well. On to our next thing on the program. Kole atu e ʻulumotuʻa e fāmili, Tausinga, ke meʻa mai muʻa ki muʻa ʻo fai e lea tafaʻaki tamai ʻa Sope. Kātaki. Singa, the floor is yours. Singa. It's your turn. Kimuʻa ke u fai atu ha kiʻi lea, ʻoku ou tuku ha fakamālō ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi he taʻu loto lolotonga. Fakatapu atu ʻeku ki he tangataʻeiki pātele, ʻia pātele, ʻia pātele, mo e haʻoiki, mo e haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he ongo tamaiki faʻu fāmili foʻou ʻoku ou ʻuhinga ai ʻetau fakataha mai he ʻaho ni. Fakataha, fakatapu atu ʻeku ki he fāmili kotoa pē mo e maheni kotoa pē ʻoku tau fakataha mai he ʻaho ni. Ko e poupou ʻa e faʻu e fāmili foʻou ko eni. Fakaʻosi ʻaki ʻeku talamonū ki he kiʻi moʻua, Sopesio mo Mamaʻo, ke tuʻuloa mo e melino ʻo homou ʻapi, ʻo homou ʻapi. Ko e ʻaho ni, ʻeku sio ʻa e hingoa e tangata ko eni, ʻa Malina, ʻa Mamaʻo, mo hono hingoa fakaʻosi, Tola. Naʻe lea mai e pātele, kau sio atu ki he hingoa tangata, ʻa e anga ko e lea mai e pātele, ʻa Mamaʻo, tokotaha, ko e hingoa, ʻoku ou sio pē ki ai, ko e hingoa. Kapau naʻe kei moʻui e motuʻa, ʻapi, ē? ʻI he sio ko ē, mahalo ʻe toe sio atu ʻa Mamaʻo Kapili. Ko e toe mamaʻo ange ʻene ʻalu. Ui ia ka, ʻalu, ʻe ui ia ka Sope tato. Ē? ʻOku ou sio ko ē ki he anga ko eni. ʻA e moʻui ʻa Mamaʻo. Hingoa Mamaʻo, hingoa Mamaʻo. ʻIkai, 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 kātaki, pē, ka ko e tau lau, ki he lau ko ē, ʻa e tokoua ko ē, tokoua ʻapi. Mālō siʻi. Ka ko e sio ʻa Mamaʻo, tama angalelei ʻa Mamaʻo. Kapau naʻe kei moʻui ʻa Pili, ē? Ko e sio ʻa Pili ka Pili. Ko e foha ʻa Pili, ē? Ko e naʻe loko Pili, naʻe famasino pē ʻa Pili. ʻIa, ʻa Pili famasino ko e ʻOlomipiki. Tala ʻa Pili. ʻAlu famasino ʻOlomipiki, ʻofa. Ē, Sio fakamamaʻo, mālō fakamamaʻo. So, ua, mālō. Nima. ʻOfa. ʻOfa. Mālō, mālō. ʻAki pē ke u fakalea. Tēvita, pea mo Patisepa, fefine ko eni ʻoku lea atu, pea mo Siosi. Pea ko ʻema tauʻolunga ko hono tekiteki ko e 4000. ʻO 2000 ma soka. Taʻe taʻefatu. All the Levi brothers to the front. Peter, sorry, all the Levi brothers to the front. Tesseract. I see up in my Tesseract. Up in my Tesseract. Yeah, I wanna see you go down. Tell me I love you when you get gone. Up in my Tesseract. Up in my Tesseract. And I just wanna see you dance. Somebody, somebody, somebody. Oh là là, mais qu'est-ce qui se passe ? Dérange-toi dans le visage. atu pē ke tau kiʻi meʻa hifo ki lalo. Ko e tau main meal eni ʻoku hifo mai ki tuʻa. Kātaki muʻa e ngaahi faʻē, taki mai ʻo mai ke tau hifo ki lalo. ʻE fetuku mai ʻetau meʻakai. Is everyone having fun? Is everyone having fun? Yeah! Wait a minute, stop what we're doing, because I got to tell you now what's on my mind. We've been at this for some time, and I just wanna know if your body's feeling just as strong as mine. 'Cause even though we had some easiness, it's always brand new to me. You see the butterflies, my palms get sweaty, my thoughts and my heart stay heavy. You got this kind of effect on me. So maybe we can sit down and just wind down and speak of all the many reasons why we stick around. Really, all I want, all I want from you is this. Love me, love me a little more tonight. Say that your heart belongs to me. 'Cause my heart is yearning for you. Baby, I'm forever loving you. Love me a little more tonight. Say that your heart belongs to me. 'Cause my heart is yearning for you. Baby, I'm forever loving you. I'ma hold you down tomorrow, more than I held you down today. When I say it's you, I mean it, I mean it, he means it. I'm not gonna slip away when things get harder, because the way my heart is built for you. This love will never fail. You know I'm planning on forever. It's you, it's me, it's us. You're not alone, never. I could go on and on, but this isn't right. siʻi meʻa mai ki muʻa, ʻe tofi ʻena keke. ʻOsi e tofi ʻena keke, te na ʻai ʻena kiʻi molosi, DJ, ʻe toe nofo ʻi he molosi ʻo meʻa mali. ʻAi, ko e Sope mo Maʻu, meʻa mai ki muʻa ke tofi hoʻomou keke. Mālō. Attendant. Attendant. So, everybody, raise your glasses, raise your bottles, raise your schooner. On the count of three. One, two, three. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! To the new couple, Mr. and Mrs. Tokolahi. All right, don't you hate each other now? Can I ask the newly wedded couple, please come out to the front? Sure, take it to the floor. There goes my mind racing. You are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless. I climb every mountain, swim every ocean, just to be with you. The face that I broken. Oh, 'cause I need you to see you are the reason. There goes my hand shaking. You are the reason my heart keeps breaking. I need you now. And if I could turn back the clock, I'd make sure that life is enough. Spend every hour, every day, keeping you safe. I climb every mountain, swim every ocean, just to be with you. The things that I've broken, oh, 'cause I need you to see that you are the reason. Ask the bartender for So to seal the deal, they're gonna have their first drink together. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, to the new couple, Mr. and Mrs. Tongalahi. Sorry, guys. Gonna have to pay. Ko e kiʻi polokalama hoko. Ko e fanga ʻilamutu ʻa Sope, kuo nau mai ʻo ʻai ʻenau kiʻi tauʻolunga. Kole atu ke nau hū mai. Junior, you wanna ask them to come out? Ko e kiʻi fakamuna pē eni kau leka. ʻO meʻa mai. Ko e kiʻi tama fefine pē eni, nima, fā. heni ʻo mamaʻo, ʻe kiʻi haʻu ʻo ʻai ha kiʻi lea. Mālō, Pesipeni, sai pē. Mālō. Fakatapu kuo ʻosi hono fakapaki mai mei Moanī. Ka tā muʻa moʻoku e Tama Pālō. Fai pē ha kiʻi lea. Kimuʻa ko e fai ha kiʻi lea, ka muʻa tuku ha fakafetaʻi mo e fakamālō ki he Tamai ʻo Hēvani, ʻi he ʻomi moʻui ʻo tau aʻusia ʻo e ʻaho ko eni. Ka naʻe ʻikai kau mai ʻa e ʻAfiona, ʻikai ke tau aʻusia e ʻaho. Kimuʻa ko e fai ha kiʻi lea, introduction myself and, oh, this one, pay my family, no. It's a joke. Ko au ko Halamunga Piko. Ko ʻeku lele mai mei he feituʻu ʻiloa ko ē ko Longomapa, Vavaʻu. Te u introduce myself and mo e tama mali. Ko Mamaʻo Tokola. Naʻa ma tupu hake pē he kiʻi fonua ko eni ko Longomapa. ʻO ʻOsitoa, ē? Ko hono fakapilitānia ko long time ago. Long time ago, long time. Ka ko ʻena ma tupu hake pē ko e tokoua ko eni. Ko Mamaʻo naʻe tupu hake ia ʻi he fā ʻi fefine. ʻI he tafaʻaki ko ia ʻeku tangataʻeiki. Ko au naʻe tupu hake au ia ʻi he fā ʻi tangata. Ka ko Mamaʻo ia ʻoku fahu. ʻEiki ia. Naʻe ʻeiki pē ia, pea ʻeiki ai pē ia ʻo talamai, talamai pē ko e lea he, pea au. Ko e meʻa naʻa ku toki ʻai e foʻi pia. ʻOku haʻu atu mei muʻa ni mei heni. ʻOku manatu ke ma tupu hake ko ē ʻi Vavaʻu. Longomapa. Ko fiki toa tuku. Neiafu, Vavaʻu, Fuatalefisi. Ko e kata tī. Makau, mena, mena. Ma tupu hake pē ko e tokoua ko eni. mei pea. Tau ia pea. Ko e tama ko ena, uncontrollable. ʻAlu ki tahi, ʻe liliu pē ʻa tahi. ʻAlu ki ʻuta, ʻe liliu pē ʻa ʻuta. Ē? Lava fēfē liliu ʻa Hama. Fakaʻeiʻeiki foki ia ka te lelelele mau ai. Moʻoni. ʻE Malia mo Mamaʻo, hoko mo pili fakapotopoto he efiafi ko eni. Moʻoni lā. Ke nofo tautolu, ʻo tau hoko pē ko e taha. Ko e fāmili pē taha. Ko e meʻa Mamaʻo ko e meʻa Malia ko e meʻa. ʻAte ka monū ka foua. ʻI he fāmili ʻoku fai, ʻe fili fakapotopoto ʻoku fai. ʻOfa atu. Sinoni, Sinoni. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, Lafuna. Quiet down, please. Guys, settle down, please. Kole atu kia Malia Soana. Mālō. The maid of honor. Ko e kiʻi taʻahine ko eni, lau ʻe kau pālangi ʻo e plastic tongue. It's Mel, by the way. Hello everyone, I'll try to keep my speech short and sweet, since I'm not so great talking amongst a group. Firstly, I'd like to say thank you so much to everyone for coming out. Your presence is greatly appreciated, but your donation is a must. If I may introduce myself, my name is Malia Soana, and I'm first cousins with the lovely bride, Malia. As you all know, surely you all know the bride as Sopeleka, and that's because she's named after my late mother, Malia ʻAsopesio. And although we are not here all together, our guardian angels, Tipili Siolangi, Tatimoa and Ana Tokalahi, and Malia ʻAsopesio Tahituʻa, are all proud of how far you both have come. Growing up, Leka and I would call each other sisters, and over the years have made fond memories, whether in Auburn, Lakemba, Merrylands, or 2200, brother. From as little as I can remember till this day, Sopeleka has always been the one to cook, clean, laugh, babysit, and maybe get a hiding or ten in her teenage years. One of my favorite memories was when I lived with them, and one day, Sopeleka was taking selfies in the girls' room. As I recorded laughing away to expose her, she ran and hid inside the closet, and all of a sudden she was camera shy. I've learned a lot of things as time went by, many of which is how to love, cook, take selfies, and clean, especially the toilet, which I'm glad because now I have four toilets at home to attend to. Yes, we were that close that I met a few of her exes and basically became their third wheel on dates. But the one guy she doesn't tell me about happens to be standing before you all, marrying the man of her life at the bar. I may not know you, Mama, well enough, but one of the first times I met him, I had finished work, went to Fowler Road as Sope had asked me, and seen that Mamaʻo had prepared her dinner, tea, and dessert all at the same time. Master Chef! Leka sufficient to do things on her own, as doctor's orders were just bed rest and eat your veggies. Anyways, watching him take care of her that night, singing along to the songs that she played, and mocking each other made me realize how happy she is, regardless of the circumstances. Thank you so much, Sope, for choosing me to be your maid of honor, even though you said be my maid of honor. I'm not sure how much crap you had, but that I'll still accept. I wish you both a lifetime of happiness, love, and health as you both start a completely new chapter today. Last but not least, I'd like to make a toast. So, everyone, raise your glasses. Let's toast to the new Mr. and Mrs. Tokolahi. Tuku e faingamālie ko eni ke u kole ki he tangata mali ke kiʻi meʻa mai ki muʻa. Kiʻi meʻa. Kole atu pē mo Sope ke meʻa mai mo ia ki muʻa. ʻE lea tangata mali. Mālō. Mālō faingamālie. Kimuʻa ke tuʻu ʻoku ou haohaoa, ʻoku ou muʻa tuku ʻa e fakamālō ki he Tamai. Ko ʻene ʻomi ʻa e ngaahi ʻaho pehē ni. Ko ha palani mo e fokotuʻutuʻu, ka ne ʻikai kau e ʻAfiona. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou fiefia mo ʻoku ʻofaʻanga ʻi he houa ko eni. ʻEna mālō tuʻa, ʻo ʻakai ki he ʻaho, pea ko hoko mo e ʻaho. ʻOku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu hono kātoa. Ko ʻeku ngataʻanga e fāmili ʻo e maheni. Foaki kakato ʻoku loto kia Sope Sio. Pea ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu kātoa. Ko e tuku hifo hoʻomou taimi, mo e ngaahi meʻa naʻe ʻamanaki mo mou ki ai, ka mou lava mai koeʻuhi ko au mo ʻeku ʻofa. ʻOku ou kole ki he Tamai Hēvani ke ne toe ʻomi ha moʻui mo ha tataki ʻoku toe tonu ange ki he moʻui. ʻOku ou tala atu hoku hingoa ʻi he moʻui lomotoua. Kae ʻumaʻā mo e hoa ʻofaʻanga ke mo e ʻilo pe ko hai au. ʻOatu e fakamālō ki he fāmili e hoa ʻofaʻanga. E ngaahi fakalotolahi mo e ngaahi teki mo ʻoku mau hoko ai he ʻaho ni. Ko hai kimaua? Tuʻunga hoʻomou ʻi heni kimaua. Ka ʻikai ʻilo ko hai maua. ʻOku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu hono kātoa. Ko e tuku hoʻomou taimi naʻe mou ō ki ai, ka ko hoʻomou lava mai koeʻuhi ko au mo ʻeku ʻofa ʻi he houa. ʻOatu e fakamālō lahi kia koe Taumuʻa, ngaahi akonaki mo e ngaahi tokoni, ngaahi taimi faingataʻa, ne lave ai ʻeku moʻui. ʻIlo pē hoku hoa faʻahinga, toki mole pē fineʻeiki. Māhina taha kuo maliu. Ko e palani naʻa mau fokotuʻutuʻu ki ai hoku fineʻeiki ko e ʻaho ni. Ua ki he pongipongi ni. Mama, ko fē koe? Ko e ʻaho eni naʻa mau alea ki ai mo hoku hoa, mo hoku mami ʻe ʻaho ki maʻu e mānava e moʻui. Ua ki he pongipongi ni, mātuʻa, tali, ko e ʻaho eni naʻa mau alea ki ai, fakaʻamu. Tuku ai pē ki he tohi ʻe Fesika. Pehē, Mama, ko e ʻaho eni naʻa ta alea ki ai, kuo ke hola. Hola faʻē, 2 weeks ago. ʻOku kei maʻu pē loto lahi. Falala kia Sopu. ʻE hoko atu ʻema moʻui ʻi kahaʻu. Fakamālō lahi kiate kimoutolu kātoa, fāmili, ngaahi fakatuʻunga ʻa Sopu. Ko hoʻomou tuʻu mai he ʻaho ni, naʻe ʻikai hoʻomou ala nima. Fakaʻofa, naʻa ma lotu pē ki he ʻOtua Mafimafi, ne mai he ʻaho pē. Fai hono lotu he ʻaho ni, pea kuo hoko moʻoni. Fakamālō lahi ki he fāmili, tuku hifo mo taimi, ola, ola. Ko e taha ia ko e ke ʻilo ʻe ko e fai au. Thank you, Leo, for leading to come here and with us for today. Thank you. Ko e ʻaho ni ia. Ko e ʻaho pē ia naʻe tolo. Pea kuo hoko moʻoni ʻi he ʻaho ni. ʻE tuʻu atu ʻi muʻa hoʻomou ʻaonga. ʻIkai ʻe ala fai atu. I'm sorry, Leah. I'm talking about my language for all of us. I know you understand. Tuʻu atu ʻi muʻa hoʻomou ʻaonga, fakamatāpule, fakatuʻufafine. Fai hake ia meʻa fai ke haka. Fakamālō lahi eni kia fāmili ʻa Sope. Kae ʻumaʻā hoku fāmili. Ngali fuoloa ʻeku lea. Ka fana mai ʻo ʻave tapa ake. Mā ke tai. ʻOfa lahi atu kimoutolu kātoa. ʻOfa lahi atu. Good evening, everyone. Sure, it's me. Gosh, it's got the microphone. First and foremost, I take this time to thank the Heavenly Father for making this day happen and for being present. From the morning we woke up, right up to dressing up, right up to making it to church. I'd like to give back this day to the one man above. Past weeks and days, I have been very overwhelmed, but I'm actually glad that today pulled through, just as I've dreamed about it for so long. Now, at the age of 20, 29, I'm finally married and become a Today, I'd like to say a big thank you to each and every one of you. As you can clearly see, I think most of my family, but my mum the most as well, and my siblings, are very happy and overwhelmed that I have been married into a family and that have accepted me for who I am. A big thank you to the person who isn't present today, but I know in my heart he'll always be close to me. To my father, Eliseo, and to my mother, Taumuʻa. I'll take this time to thank them both, because I am who I am because of these two people. All due to COVID, we've managed to minus a name, minus a head. Today has been made. Without you all who have been here today, I don't think today would have been possible. To my dad, to my mum, thank you so much. Thank you so much from the bottom of my heart. I have been the one child out of 10 siblings that has troubled my parents for so long. But today, I thank this man who stands beside me for taking my hand to eternity. Thank you so much to my dad's brothers, Tausila, Tuʻuta, as well as my auntie, Siosi. I will acknowledge you all three because you guys have always been there since the day my father left this place. To all my friends, thank you for putting aside your children, the time of work, to also come and witness my beautiful, simple COVID-19 wedding. I am so happy and overwhelmed. To Mamaʻo's family, thank you so much. Miano, Unu, Nele, Fine, but most to your mum, Anna, and as well as your dad, Tatimoa. The sad thing is, I've never met my in-laws face to face, but I met my mother-in-law via social media. Over the past month and 1 year, Mamaʻo's mum added me randomly out of nowhere and was like, "Are you Malia?" And I said, "Yes." And she said, "Are you Mamaʻo's fānau?" And I said, "Yes." And she goes, "You're too beautiful for my son." I said to their mum, to Anna, I said to Anna, "Anna, ʻoku ʻikai ke tau sio he talavou. Ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai, ko e ʻofa ʻoku haʻu mei heni." It's the love from the heart that I've always wanted for so long, prayed for, and I've been blessed with this man who stands before me today. So thank you to you all for making this day possible. I love you all. God bless. Mālō, mālō, mālō. Can I get the single ladies, please? Ko fē kau single ke nau ō mai ʻo tuʻu heni kātaki. ʻO tuʻu heni mui, haʻu mai Malia, tolo ne mata ia mau. Ko fē single ladies, please? my gratitude to everyone that's here today to celebrate my sister's wedding. And my mother's. Those of you that know my sister, she's one of a kind. Me and her, we have a frenemy relationship. But at the end of the day, whenever she needs something, she calls me. Ka mamaʻo mo ho fāmili, oh, you found gold in my sister. Because my sister does anything for anyone. Tale tuku hanga sope, ko sope naʻe ʻofa taha ʻi he tamai. Neongo ʻene talangataʻa ki he fineʻeiki mo e tamai, naʻe ʻofa lahi tamai ia. Ko hono ʻuhi, ʻuhi naʻe fai sope meʻa kotoa. Cleaner, kuki, faʻahinga meʻa pē. Neongo ʻoku ou tuʻu heni muʻa, faikava mo e meʻa. But I take this opportunity ke tala ki he fāmili mamaʻo. My sister is one of a kind. Mamaʻo, ʻoatu e fakamālō kiate koe, meiate au mo hoku fanga tokoua, ʻi hoʻo ʻofa ʻi homau tuofefine. Ke ʻosi haʻu ʻo fetaulaki mo mautolu, pea ke ʻosi sio ʻia mautolu. Ko ʻosi ʻilo pē ke ilifia ʻia mautolu. He ko e fāmili tukituki lalahi mautolu. Ka ko e tangataʻeiki, naʻe toe tukituki lalahi ange. ʻAi hangē lea. Mamaʻo, mau ʻofa lahi kiate koe. Welcome to the Langi family. Kole atu pē kia Tamiano, ke ke meʻa mai muʻa, fai ʻetau lotu tuku. Ko e ʻosi pē ʻa e lotu ʻa Miano, ʻe mou ō mai leva ki muʻa ʻo ʻai homou ngaahi tā mo e ongo meʻa mali. ʻI he taimi ko ia ʻe tufa mai dessert. Pea ʻoku ou kole ki he DJ mo e tama tā kīpoti ko ē. Haha mai lolo. ʻOku ou kole mai he lolo. Haha mai. Ē? Haha leva. Kole ʻe Tamiano ke kātaki muʻa ʻo tāpuni mai ʻetau ʻaho. ʻO fai ʻetau lotu. Mālō ʻaupito. ʻE tau lotu, ko e tuʻunga ʻoku mafu ʻo tau ʻuluʻulu mai ʻi he efiafi, tau koloa pea fakafetaʻi ki he moʻui. ʻI he ngaahi palani, ʻa e fokotuʻutuʻu ʻi he kahaʻu, ko e ʻaho ni, ʻoku fakahoko ia. Pea ʻi ai ʻEiki he efiafi ko eni. Mau fiefia kātoa, tafaʻaki e fāmili ia, ʻo tafaʻaki e fāmili ʻo mamaʻo. ʻUhinga ko homau ikuna kafakafa ʻa e ngāue lahi ko e ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai ʻEiki mau fakamālō kiate koe. ʻI ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai aʻusia ki ai ʻa e lotu vaivai. ʻE fakaaʻu lotu pē ko e ʻikai mana. Ua fasi fasi. Get the caps out. much, baby.